Ai, shalom, shalom. Dit is na officer Samson voor IUIC Suriname. Ukonja prata abunyusu, idesma funuja. Maar terwijl we praten abunyusu, we merken op, if you look at gebied serefi. Die volle gebied, de hier watra da grom. Maar desma funu edena lok to see. Omdat sana sani, doordat aluminium industrie, de wetman potdruk tap den smafunu. Zo vroeisigo naar andere gebieden. De man bij genoegzak voor vroeisigo naar andere gebieden. En dat a tekst in de Bijbel, als aan het comfort in Deuteronomium 28 vers 16. Pe fluku sa dena yutapu te yude na in da foto. En fluku sa dena yutapu te yude na in da grond. Dus alle deze aan het ook soort den smafunu dat a Bijbel libi. A Bijbel libi.